Mata upu e ono se fulutolu. Ua soli palaina ele atua e ua ita ilona nuu. O ai ea le nei, lea fio mai mai e toma. Ua fio mai mai po sara ma ofu mu mu. O lea ua matango fielo na ofu. O lea fio mai ile tele o lona malosi. O au lea. O le tautala ile ami o tonu. O le ua malosi e faola. Se ale mea, ua mumu ailo ofu. Mau ofu e pei o le ua soli ile soli ngā vini. Ua usoli atu atasi le tuu ngā waina. A o le nuu sa le aiso lātou. E to atasi i a te au. Na o usolia i lātou i lo uita. Ma usolia lava i lātou i lo utinga. Na pisi o ofu i o lātou toto. Ua leanga ai o ofu uma. A wasa i lo uloto le aso e tau i masui. Ua ofo i le tausanga o e ua whaatau ina e au. Na uwa ai. A ua le aise feso soani. Na o uofo lava ina ua le aise langolango mai i a te au. O na whaia lea e lo lava lima le whao la tanga mau. Na lango mia fo ia ue lo lava ita. Na uso lia le nu i lo ita. Na o whao na ia te ila tau i lo utinga. Na o usa sa aina fo i o lantou toto i le ele ele. O te vivi i le alofa o Jehova. O vi ingo Jehova. E tu sama mea uma wafoa i mai Jehova i a te i tātou. Malona anga le leitele lava i le a ingo Israel. Wana foa i mai a te i lantou e tusa malona alofa muti muti vale. E tusa fo i ma le tele o lona alofa. A wana feta lai mai oia. O lo lava nuu i lantou. O le whanau e le pepelu. Na whaifoi o ia mo lantou whaola. O lantou popua ngā uma na le whai ai o ia mo lantou fili. Na whaola ina i lantou e le angelu mai ona luma. Na ia whaatau ina i lantou i lona alofa ma lona anga le lei. Na ia si itia i lantou ma ave ia i lantou i aso uma na mua. A o i lantou, na lantou fau vale. Ma lantou whaati ngā ina lona nganga pa ia. O na liliwa ile o ia ua to saia i lantou. O ia lavana tauma i lantou. Na ia manatua aso ana mua o mose malona nu. O i fea le na faa e mai ante i lantou mai le sami. Faatasi ma le leo a lona la fuma moe. O i fea le na tuulo na nganga pa ia i totonu i ate ia. O le na taita i ante i lantou i le 5 tau matau o mose. Malona a au mamalu. Na vae ia le sami o lantou luma. Ina ia whaia mo ia le suafa e whaavavau. O le na taita i ante i lantou i mea loto. E peo le solo whanua i le vau. Na lantou le tau suai. E peo le lafu manu waruifo i le vanu. Ua avane le malolonga i ante i lantou e le anganga o Jehova. Sa whapeo na e taita i ina o lou nuu. E whaimo o e le suafa mamalu. Sila sila ma ia mai le langi. Ma e sila fia mailo wafio anga pa ia ma le matango fie. O i fea lo ma ele ngā ma lo malosi. O le tangi o lo walo ma lo walofa ia te a ua tau fia ea ia. A wao o e lava lo mātou tama. E ui lava ina lei loa o i mātou e apera amu. O leva ai mai fo i Israelu ia te i mātou. O oe Jehova lo mātou tama oe. O le na whata wina i mātou, mai ana mua, lava lo suafa. Jehova e, se ale mea ua e whaasese inai i mātou i o wala. Ma e whaama ina o mātou loto, ina ia le mātatau i ate oe. Fo i mai ia o no au auna, o i tu a inga o lo tofi. E iti o na aso na whaia ai e lo nu upa ia mo i lato. O e ita mai ate i mātou wa lato so lia lo malu malu. Bo whai i mātou e peio i lato na e le pule i ai talu ana mua. E le ita ua lo sua whai lunga o i lato.